Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam, intay ibasa ti Roma Kapitulo 13, versikulo 8. Awan ko ma ti utang yo, malaksid ti panagiinnayat yo, ti agayat iti pada na atao, natumpal na ti lintag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Agorder kayo lang. Mitch, anya pa iti kaya tiyo? Awanan siyawi. Saan mi pa'y naibos da ito'y arak ka ni Vicky? Agiinom tayo. Di kayo madanagan. Siyak nagbayad. Ay, nangag mo? Ay na, bongga talaga da ito agayem tayo. Agad ti kwarta na. Kunagkang ka. Balikbayan. Siguro nakaurnong kay Jabro da niya. Gatwan. Day tabag na. Milyon tigatad na. Os! Ganun? Di mo aprusan. For your eyes only. Oy, taapay asaan. Agbayad ka pa, sakbay ng aprusam. Oh, ganun? Mhm. Charot ka talaga. Aginom tayo kit din. Anya ti kayat mo apulutan? Sige, nasyak ti makaamong agbayad. Victor, si Kamot Gayam. Ay, Vicky! Pasensya ka na tanarabyanak. Naidisturbo ko ti panaturog mo, ah. Sige, ilak mo tumutlang detari daw. Wan! Ay, asino aya di si Mangpet. Niading mo Victor. Kasla nakainom mat. Naggapuan naman nga tan. Dan sa kano gayam da balikbayan. Nagpainom sa kano. Ibagak tuman lang nga paduplicate iti tulbek na. Tapno saan amang disturbo iti turog. Ala, maturog tan. Sapay alas 2 gaya mo iti parbangon. Ne, nagsapakan anak kariing Victor. Ay, anyamat din, manang. Namin ano, ngayon baka avi kitinagan ko. Oh, ato ti kape, manang. Agungot ak kumakat. Ay na, apay manang nga gungot kayo kabigbigat. Anya ti kahit yung apalaman dati tinapay. Nabartek ka manan anagawid iti rabii. Oh, dati tinapay mo. Pinalaman na iti peanut butter. O, kape kayon. Oh. Nalaing ka talaga ang mga ayon niya. Ala! Ay, nawan manan ti ungat ko kan ka. Ay, manang, inakagpalingki intong madamdama. Anya ti kahit yung agatangin. Ay, Di ka nagong unget. Madadaal na tarupam. Hello! Ayan mo? Ayan mo bakla. Ala! Oy, adak dito palingki. Apay? Uy, agaw awis ni Shawi. Ijay kanu resort akang inaan di papanan tayo pagjajamingan. Ay na! Rumar tayo manan? Apay, di mo kaya? Isayan tayo ti kwarta ni Shawi. Ano unay? Ay na, jak sa sumurot, girl. Saan ka man nga agsaw iti kasta? Ay, jak ba yung amin nakasingir ka dagiti pa utang ko. Wan, aramidem tu dagita. Pagbigyan tapay laang ni Shawi ita. Ay na, awan ka dito sa bali ang maayabang. Datakan no ti kayat nakadwa. Agungot man na ni manang ko numabarte ka. Hindi na minsan, nasyurte ka kasi mangpet. Ay na, nagrigat nga aywan. Si Kakit Dimat, umay ka. Dagasanda ka dita balayo. Angam ko Ay na! Saan ka nga agrason pay? Basta umay ka. Alang arod. o, agrobrobwat ka manan. Papanam. Adala pa panan mi kadam, Mitch. Ay na, Victor. Agan anad kamot Kasano nga di negosyo, apautang. Saan kan samutan ang makasingsingir? Ay na, italada ito, ay sister. Adang amin tayo balikbayan a bisita ni Mitch. Anya nga iti maghanap mo iti panakisursurot mo kadakwada. Ay na, maudin da ito, ay. Promise. Oh, Nagpintas mo tanday di alugan? lugan ni Shawi da ita. Diyan nga balikbayan na gayam ni Mitch.
Sige, mapana ko. Saan kang agpakarabi ah? Si kagayam ti gayam ni Mitch. Yes, best friend kami. Apay, di na ko nalagip. Well, sikat ti kanayon na akadwa kadagiti pictures nga ipopost na ija Facebook. Agsubli ka ba ka di abroad? Well, nagbakasyon na lang dito Pilipinas. Sikat? Awan ka dito plano nga agabroad? Ay, di tuyak latan. Sa bagay, mayat ka no tinegosyo a 5-6 kuna ni Mitch. Medyo, Mabaling ka di, apautangan nakto? Ay, charing! Si kapay mati ubutan. Kano aglup-lup yes, di kwartam. Ay, unay ka dagito yung ubingin ta naglalaing da nga agwara. Bayam nga mi ni manang mong aglinis ka dagita awara. Ay, nakakaasimat ni manang ko, Di nang tupayin masangot yak sa gaysay. Aywon gayam. At dagayam ko akayat na ti umutang. Kat kunak asikati pagutangan na. Nalaing ka di ngagbayad na itaagayim mo. Nasingpot day jay agayam ko. Saan nga umututang? Italaeng takasapulan na. Ay, kanwan nga. Umay dito'y balay, no kayat na ti umutang. Mas daawak man kang ka, taapay nga inmay ka dito nga awan jay lugan mo. Inaladan dyan lugan ko. Apay ngay. Diyak ngamin nakabaybayad. Anya? Mitch, kasapulak ti kwarta. Kwarta? Sikat ag kasapulan iti kwarta? Naibus nga ron ti kwarta. Si kamat ngamin, idi adda kwartam, inaldaw kang agaw awis. Wen nga ron. Anya ngay ti maipabulod ko kang ka. Kwa, saan ka din nga dagay mo nga papautang? Ay, Juan, ni Vicky. Awagam man. Ibagam apautangan nak. Tapno makasubliak ija abroad. Ay, sigurado ka a good payer na jagayim mo, Nakita mo't no kasano na tanga in libre. Ang mga numakapanay di abroad, kaya't agbalin nga utang kalimutan. Saan? Good payer ni Sharon. Isu apa utanga mon. Uray ka no adda ti interes na. Bayadan na ka no makasubli iji abroad. Thank you, Vicky. Agyaman ako na iti da ito akwartang impabulod mo, ha? Ay, sapay ko mata makasubli ka. Talagang agsubliak ija abroad. Kat, sapay ko taamum tumat, no kasano magastusan ti kwartam. Agasam, mano atawan na nagrigatam tinurnong mo? Angam, nagpukaw akas lawan? Win nga rod. Nagado nga min dagiti kakabagyan mi ang nagpalpalibre. Ay, di ka madanagan. Bayadak to ti inutang ko kan ka. Ada ka di bank account mo? Awan. Kasano nga rod ang makabayadak kan ka? O di kapilitan ang mga laak iti account ko iti bangko, Wen tapno ijay ton nga idiretsyok ti pagbayad ko kan ka. Kayat mo ka ti maminsan ti panagbayad ko? Wen no, installment. Ay, ori mamaminsan ton, Sige, no kasta ti kayat mo. Ngam isend mo to kanyak di bank account mo, ha? Tapno oray di interest na. Ijay tumaten nga ipatulod ko. Hello? Oh, Pasensya kan Vicky. Tadyak na sungbatan di awag mo itay. Taado ti pukpukisak. ay na, umaya ko madita parlor mo. Ang medyo nasakit ti bagbagi. Ne, apay ngay. Nagsakitak sa. Anya day ta? COVID? Ay, di nakman nakawan iti kasta. Saan ka pay lang arumrumwar Ay, wen, ada ka di kontak mo ka ni Sharon. Kunak man no ag friends kayo ije Facebook. Ay, na di naman in-accept yung friend request ko, Sige, recommend. Ay, makatawan yung utangan na. Anya? Kayat mo asawan? Saan pa'y ang nagbaybayad kang ka? Ay, pulos duro. Nangalak pa iti bank account ko.
Ang hindi na pa'y awagan. Kunak no nakabayadan? Kat no agkakangina kan agkakaimas a panganan ti papapananda. Iti foreigner a BF na. Ganon? Ipopost na amin ija Facebook dagita. Dagiti agkakangina abag na. Ibaga man tawagan na. Uno i-accept na friend request ko Facebook. Ay, nas ka na bayadan nakmadten, Wan. Sige, ibagak day takang kwa na. Saan ka amadanagan? Singiran ta ni Sharon. Hello? Mitch, bongga da ta parlor mo Makitak babaen iti video call ta. Uray si ka, pimintas ka. Kat? Uray si ka. Bunggamat day ta pag nanaadam. Mitch, nakitam ka di yung post ko nagpasyaran mi iti boyfriend ko? Ay na! Nasursur mon sa amin apaset ti lubong. Dandanin. Ay wan gayam. Agsinger ni Vicky. Vicky? Ni Victor. Jay bakla agayam ko. Kumusta mo ten? Agsinger kanon, tagsakit ita. Kasta ka di? Ay, winan niya. At dagayam utang ko kankwana. Ibagam kankwana, abayadak to inton umay alawas. Iti bank account na, ti pangipatulodak. Agyamanak O sige, ibagak kang kwa na. Okay. Pakidamag man nga jay account number na? Ta-send mo kanya? Apay ngamin adi mo awagan iti Facebook. Taag video call kayo mat. Ay, excuse me. Agay-ayaban ni sweetheart ko. Sige, Mitch, ha? Bye! Bye! O, anya, nagbayad din day a Sharon? Ay, barang nagbayad din itong Domingo. Tay sumati ko na ni Mitch. Dayta katirigat na ti kasta negosyo. No makatumpong ka kadagiti tiwad nga agbayad. Diyak matamu akas jay gayam day jay babae. Ibagam ngamin ang agsakit ka. Diyak mat garod makasarita. Tadyak mat maawagan. In black na kangatan Sikan tumalangin manang, ti mapaniji bangko. Ta erwar mo ti bayad na. Igatangan nakton iti vitamins ka na agas ko. Marurudak, ulbod. Oo. Ada nagbayad? Kakaasi ka nakipilpila iji bangko. Awan matgayam ti karga na iji bank account ni Victor. Kaya't nasawan. Saan pa'y ang nagbayad day ta a babae? Saan pa'y talaga? Ulbod. Ala, iti accountant ti pangalaam iti igatang ta iti agas. Nyangay nga rod. Katawan mat gayam nagbayad iti account na. Hello? Hi, my beautiful friend. Good morning. Uy, kita am day ti regalo ti fiancé ko. Nangina siguro daytaan niya. 500,000 day toy. Wow! Nukasta, makabayad ka mat siguron iti utang mo kan ni Vicky. Kaasimat ngamin, naka-confine. Oh? Ay, gayam anya. Ay, pasensya na ha. Nalipatak mo tan tinagbayad. Ay na, maasyan ka mat akan kwa na. Agbayad ak into next week. Pakibagalangan kan kwa na pasensya ha. Nagtour kami ngamin iti fiancé. Promise. Agbayad ak talaga into next week. Wan, namnamaak day ta Ay na, isunsan ti pagsaksakitak. May stress ang gabi ti parang singir ko iti day jay babae. Hay, kaasi ka mat Vicky. Wala. Kita man din lang ha. Anyamat ten, awan pa'y pagbayad ko dito ospital. Basol ko daytoy. Imbagak tumat ngamin apautangam ni Sharon. Sorry kunak tumat ngamin no good payer. Manon na Domingo na itang ibagbagan na.
Awagan man ita, tasak timang kasarita. Naka-offline matan. Uray siyak. Kat makaungetak keng kwanan. Kadagiti amin na pinautangan. Isulati kasta. Sapay nakaparparam mag-idi. Isuti pakarurudak. No agsasao, naglastog. No agipos ije Facebook, puro agkakangina agamit na ti ipasikat na. Ngam utang na lang keng ka, di na pa'y mabayadan. Agsakit ti ulo ka mang pampanunot. Ay na, ma-stressa ka talaga. Awan lata ti kargana day ti bank account mo, Victor. Iso a kinargaan min ka ni manong mo, tapno saan nga ag-close account. Nya? Kunak man nagbayad din ti utang na day ta babae. Manon alawas a nagsubli-subli ak iji bangko. Awan lata. Ay nawan san. Talagan sa di nabayadan. Sapay ka sa pulam ti kwarta ita. Ay, agbabawi ka ng pautang iti dayjay. Problema kung daytoy, manang. Talaga ka di napigsakan. Wen, mapantaman kit di iji balada Sharon. Alain taman no niya ti gamit ng adda ijay. Tapno isun ti bayad di utang na. Intan, angam aguray ka. Kaya't mo ka di makita di kay popost na nagpasyaran da a lugar. Ay, saanan? Para ano fa? Sigurado ka nga isulay ito ti balada Sharon? Wan, isuday toy. Kaslawan mo ti agnanaad. Wan nga rod. Nabayagan apim manaw dagiti agnanaod dita. Kaaro ba yun ni Sharon? Wan, inala ti bangko day tadaga ken balay na, ta saan daan nakabaybayan. Anya? Gagayim na kayo ka din ni Sharon? Wan, kat umay kami agsingir iti utang na. Ay na, saan kayon amang namna mga agbayad kada kayo ni Sharon. Tauray da kami akaaruba na, inut-utangan na idi. Ngam aging gaita, pulos asaan anagbaybayan. Ay na, matalimu daw aksan, Mitch. Ay nauray siya. Naamuantan tipod no nga ugali day jay a babae. Ay na, kagurgura mi dito'y daydi a babae. Iso nga di pimanaw. Kasta unay tiragsak mi. Nadamag ko, asim mangpet ka kanuan manipod abroad. Owen, gapot kastoy matan ti kasasaad ko. Masakitak matan. Kasta ka di? Kat agyaman nagtaimay ka, Vicky. Un tanadamag ko masakit ka. Apay, anyat na pasamakan ka. Ha? Agsangit ka matan? Pakawanan na. Gapot adyak nagbayad iti utang ko kan ka. Anya? Ano ti agsingsingir kanya ka nakautangak. Ngamawan pagbayad ko ita. Ay, Masakitak, Vicky. Katjak pa'y nakapagpa-check up. Tawan kwartak. Naibuhes. Siguro, dusak na ito yan. Gaputaado ti intartarayak na utang ko. Amangan pa'y kit dinudumtang ti aldaw, ama ibaludak. at tulungan ka. Ipa-check up ka. Ano, kakaasi ka mat. Kat no agimbag ka. Yung kanda makisarita, kadang iti nakautangan. Makipagpakaasi ka, ngayon inutom abayadan. Wen, Vicky. Kat agyaman unay kan ka. Alang arudan, agrubwat kan. Takuyugan ka ngagpa-check up. Ada kwartak, iswa siya kung di makaamo. Wen, Vicky. Agbalbaliw ako. Ti utang kat masapul abayadan. Tinulungan da ka, tinagpautang kan ka, tapno ada aramatam, idag kasapulan ka.
Ngarod nasken nga agbayad ka. Tanutan likodam ti utang mo, amangan no day tanto ti pakaidardarumam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.